Дьон көрөрө барыта дьиэ стерва рая Богданы баттаан олорор да было качок олорто наада болар голый торстаах. Таби ханавар Саха Херин YouTube подкастын ийэтэ болорун боло диханыгын. Чэ мен бу бэм баҕарар олохпун олоромун духуохтуйун. Ото хаамый долгуйбут ыалдьытын ким этэй? Хаамый өр көрүспүтүм нервини дээбит ыалдьытым Гоша Васильев дьиэтэ. Тоҕо? Интервью буола үс күн күн икки күн хаалбыты кэннэ атын дьону кытта кэсүөппүт. Мин кырардахпына даҕам атаҕа сүтэрбитэ. Ол иһин буллаҕына хайдара били оҕо хаспыттан маннык наһаа эмпатичнай эбиппин санаатахха түтүү түтүү түһэп миэхэ оннук хейтердар хуохтар. Чэ плане баар чэ бу эмиэ эми сарайын диэн курдук баар буолуо. Ыйы-ыйдаан ханы халакаан оҕону көрөн олордоххуна свидание буолаҕын. Вообще олох төбө көтөр точно төбө көтөр. Ол иһин киһи бэйэтэ дьарыктаах буолуохтаах. Обязательно. Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр эһини кытта хайдах баарынан подкаст Ариадна Винокурованы бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Рая Прокопьева. Ото бара иин Рая Рейс диэн билэллэрэ боло. Хайа төһөбөккэ төһөбөт настройдаах кэлэн олорон. Привет. Настройдаах диэхэтэр бүгүн интэриэһинэн баайа. Хадара вроде бы съемкаҕа баран эрэр курдукпун, но хадара блин наһаа долгуйбаппын курдук. Таха били били маны ыйытыахтаахпын, маны ыйытыахтаахпын, маннык эппиэттээтэ маны ыйытыахтаахпын диэн төбөр били головоломкалы сылдьыбаппын былаача тугу ыйытар эбитий диэн хадара маннык киһи наҕыл баҕайы состояние хартым. Аха. Онтон надеюсь, оттон кэпсэтиини оттон бүгүн би холбура икки интервьюердар кэсэтиилэр икки подкаст ыытааччылары кэстэр булахпыт. Онон буолаан оттон доҕотторум дьалах сүбэлээбиттэрэ. Дьэ олох адиалаан быдьаһыма диэн. Аха. Олох Үчүй совет бербиттер. Спокойно олорор на кыһын тугу ыйытарынан эппиэттэһэн онон наһааннык бээн аһары бара-бара тура таккыйдаама хайаба диэн. Аха. Чэбэт. Атын бүгүн эме хадара холкубая настроениялаах турбутум. Ыксала хоох деген аргыйаай баран баттахпын оҥостубутум ине курдук вопростарбын эрдэ бэлэмнээбитим. Оны үчүгэй баайтык. Оту механаабар көрөөччүлэр Раяны актриса, ведущай, КВНщик, этник өттүтүнэн билэллэр боло. Оны бүгүҥҥү подкастка биһи арый арый атын өттүттэн арыйан көрөхпүт. Киһи да быһыытынан, ийэ, кэргэн өттүтүнэн һэ. Ону була бастакы вопроһус маннык хаҕылыкка бэйэн хантан төрүттээххиний, дьонун туһунан хайдах улааппыккыный? 31 астаахпын. Рая диэммин, девичья фамилиям кэргэн Тахаликина Кириллина диэн этэ. Бэйэм буллаҕына Мэҥэ Хаҥаласка төрөөбүтүм. Онно оскуоланы бүтэрбитим. Аҕам була Мэҥэ Хаҥалас, ийэм була Сунтаартан Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии кэлэн баран кэргэн тахар булла диэҕэ бар. Оннуттан оҕо сааһым Наахараҕа бар ааспыта. Оскуолабын буоллаҕына Майа гуманитарнай оскуола төрөөрбүтүм уонна уоса Майа гуманитарнай оскуола. Хаамай олох дьоллоох кэмнэрим Майа гуманитарнай оскуола аастара. А так оскуолам кэмэ Майаҕа ааспыта. Таһайын аайы блин ахараатаххабын. Кэлэ бара. Үөрэх кэмигэр аһам Майаҕа киирэм диэн курдук. Ото дьоннорум буолла бигэ төрөөбүт үһүөбүт, бырааттаахпын уонна балтылаахпын. Эн улахаттараҕын. Ыал улахан оҕотобун аһа уонна ийэлээхпин, аҕалаахпын. Уонна улаана олох эбээ курдук эдьиийдээхпин аһа. Иккис ийэм курдук. Онон биһи дьиэ кэргэммит алта киһиттэн турар буолла дии. Тоҕус аһым олох ыал улахан оҕото буоламмын ийэм били кэтэһиилээх ийэн сиэн оҕо буоламмын хаддара били дьоллоох оҕостук ааспыта соҕустук бу дьоллоохтук ааспыта. Онон да кыра эрдэхпиттэн бэйэм маннык туотарын аһа маннык туоһуйум баайбын. Бile любопытная Варвара, фантазер, иннем тимин темам, короче. Оҕордахпына наар тугур туккуйдугун, наар наар бэйэбэр туора туора дьарыктаах буолабын, тугур оонньууну докуйдугун, хаһан даҕаны маннык бile ускучайдаан чуҥкуйан олорорбун ининдээппин. Уонна наар билеттэн оонньуур табаарыстардаах буолааччымыттан наар үксүн ханна бардым онно баар табаарыстардаахпын, доҕоттордоохпун. Онтон Оҕо сааһым стабильно средний ааспыта. Били өйдүүн ааспыкка олорон кэсибиппит холобур тугунан эрэ дьарыктанар, билигин хамнаһ дьоннор дьоннор туора травмалаахтар диэн баар этэ дии. Онтон холобур тепличнэй соҕус условияҕа билимҥэ улааппыт оҕолор баҕар олоххо тардыһыылара эбэтэр быһаарыныы ылаллара арыый атын соҕус диэн кэпсэппит Бити. Онон холобур оскуола хаҕаттан КВН-нан дьарыктанаан. Бэһис алтыс класстан дии. Бу хахатта кэлбитэ боло яһаныгы бу маннык активный болар. Активнай буолар дии. Тон дьиҥинэн кыра эрдэхпитэ ол любопытнай барбарым барытын кытта сатаан. Тон наһаа кытта сатыырбын дээппин эмиэ даҕаны. Просто барытын билиэхпин, хайыахпын баҕарардым эп. Хаҥаттан хаҥанан дьарыктаныахпын баҕарардым. Гынан баран булан тон били олоххо тардыһыым, туор интэриэһинэй көрдөөһүн, олохпун уларытааһын. Олор ол уһаҕана олоҕу уларытааһын диэн понятие суох олорбуппа дии. Просто били чем-то себя развлечь. Туор интэриэһинэн дьарыктаммыт киһи диэн толкуйдаахпын бада. Оннук холобура буллаҕына ол Оскуолаҕа үөрэнэр дьоммун бэһис кылааска туохха гуманитарнай оскуолатыгар киирдим. Аны бэйэтэ экзаменнаах иһин олох би оҕо ардаҕынаҕа биир улахан кыайым дии саныыбын. Олох просто аны кэлбэх сүүһүнэн оҕо туттарсыбытыттан олох анньан туран 24 мессиһэ киирбиппит киирбитим оттон одноклассниктарбытын кытары. Уонна онно киирэн бараммын бэһис кылааска үөрэнэ тахпына эдьиийим ол гуманитарнай оскуоланы эдьиийим таас оскуолаҕа үөрэнэр. Бэйэбиттэн хас сыллааҕын эдьиийим түөрт сыллааҕа эдьиийдээхпин. Соседкам. Ырааҕынан аймаамчыгын, онно то чугас аймахтар курдуктар. Ону ол эдьиийим була Ленка ыҥырар КВН-ныахха диэн. Кочубенным бинник мэҥэлэр диэн хамаандалаахпыт. Онно КВН-ныахха манна кыыс оруола наада диэн буолла. Ону миин ыҥырдылар. Биир сыл онньоотум онно. Аныгыскы сылбар булаҕына бэйэм оскуолабар уже иитэр үлэҕэ воспитателым Светлана Семеновна Васильева бу бэҕэ оскуолаҕытыгар маны тэрийин диэн буолбута. Онтон уже бile холбора чугас дьоммун доҕотторбутун мунньан уже хамааны тэринэммит сыл аайы улуустан региональныйга онтон республика тиийэ кыттыыппыт. Мин аар бile оҕо хартахына уже биллэр дии холобур бу оҕо тугунан сиэттэрэн туохха тардыһара холобур тугунан дьарыктаныан баҕарара иһин биир кыра хартахына биллэр буолар дии саныыбын. Ну гынан баран окко кыргыттарга туох нээдээбин кыргыттарга усан юмор кыратык не к месту Инне инне барарга арай халыҥ оҕус тириилээх булуххун наада буолла дии. Уопсанан киһи бээтигэр маннык дьону күллэрэр буоллаххына, ол дьону күллэрэҥҥин дьон күллэриттэн наһаа астыныаххын сөп. Ол сыанаҕа тураҥҥын астыныаххын сөп. Онтон бу олордоххуна бу эһэлэрнаата миин көргөрөөт нефтем тууду хаҥарбакка олордохпун күллэххитинэ это меня заденет диэбит курдук. Ол иһин булаана күлүү чааһа насмешка смешка диэбиккэ эмиэ араастаах булаа дии. Ону аһарда үөрэниэххэ наада оннуттан ону аһардан баран отон ону били холобура ол оннугу тулуйар киһи ыһынаҕа да туран күлүүнү тулуйар буоллаҕын турар. Ол иһин кыыска буллаҕын арыы ыарахаттардаах диэным тоҕо диэтэргин били араас темаҕа холобура кыыс өттүттэн похабный секс тематыгар шуткалар тахыбаттар дии саныыбын. Оттон аха чэ ким эрэ таһаарыан сөп, но гынан баран буллаҕына аһатыыр буоллаххына это ол аата бэйэн туспа образтаах буоллаххына таххар. Правдоподобно. Онтон ыла чуккун таһаардаххына уол любой уол в принципе тугу баар таһааран Кырдык харизма баар буолла даҕаны. Онто кыыс кырдык харизмалана даҕаны чэ мээнэ ону талкайдаабат той хадда эрэ арай обраһаатын буолуох баайбатын буолуохтаах чтобы ол чэ туох тематыгар таһаарар курдук. Муну кичербата хамы ыарахан диэн күллэрэр диэн холобур дии. Нежели били куттууртааҕар. Били ырыаһыттары кытта эн биир ырыаны айан бараҥын олоҕун тухарылыххын хөп. Онтон стендапердар булааны биир шуткаҕын кэпси-кэпси дьаран эмиэ хөп түбэспэт курдук. Бу холбото уолаттарбыт таххан кэнсиэр аайы арааны кыбыаны көрдөрдөхтүнэ биир же шутканы уонна көрдөрдөхтөрүнэ киһи олороҕун. Онтон первый раз көрөр буоллаххына үөрэҕин. Аны буланы ол шуткаҕа махас кэнсиэр аайы хаҥаттан хаҥата курдурга айыката бэт онно миги хаата баранар диэбиккэ Сайыммыт бүтэн бүгүн мин автостекло центрыгар кэлэн массыынабар кыһыҥҥы өстүөкүлэ туруора кэллим. Манна биир сиргэ массыына өстүөкүлэтин атыылаһыахха да туруоран биэриэххэ да сөп буолар. Холобур, иккис өстүөкүлэнэн туруорар 1200 солкуобайтан саҕаланар, онтон уларытан биэрэр 2500 солкуобайтан. 34 мүнүүтэ оҥоһуллар кэмигэр киһи олорон чэй иһэр, сынньанар сирэ баар. Бу центр үлэлээбитэ 18 сыла туох баар үлэлэригэр гарантиялаах, саамай түргэн уонна удамыр сыаналаах автостекло центра Покровский тракт 5 километрыгар турар. Аха. Чарая булааны биһи холобур оччоно бу Мэҥэ Хаҥаласка оскуолабытын бүтэрэн Дьокуускай куоракка эн быраас эйгэтигэр киирбитин дии? Дьэ, үчүгэй баай учууталлаах этим класснай руководителем улахан класстарга Шарина Анныкин биология, химия, моя гуманитарная школа просто элбэх баа бырааһы оҥорон таһаарбыт учууталлаахпыт. Ол просто оскуола барыта куттанар этэ. Ол учууталбыт буоллаҕына үчүгэй баатык үөрэтэргэ, үчүгэй баатык билиини биэрэрдэ уонна оннук ол эбээ курдук эдьиийдээхпин диэтим да эдьиийим биология химия учуутала этэ. Ол иһин оҕо эрдэхпиттэн оскуола оскуолаҕа киирэ иликпиттэн детсад детсадка подготовканы ааһан бараммын уже хонор лааҕырга сылдьан хаалаабытым. Эдьиийим бile оскуола үлэлиир буолан, учуутал буол, биология химия учуутал буолан, бile сыл аайы лааҕырга үлэлиир этэ. Онон ол эдьиийбин кытта эмиэ сылдьыһабын. Уонна улахан оҕолору кытта наар сылдьабын. Ол иһин хайда эрэ кыра эрдэхпиттэн өйүм-санаам арай били туох оҕус этэ. Туохпун диэхпин эбии бэйэм хаастылаахпын кытта хаһан да интэриэһи туппат этим. Бу кэнники интэриэһи тутар буоллум бэйэм асылахтарбар. Аны улааны чэ ол үчталбар, эдьиийбэр иин уосанан үөрэнэммин хадар биология, химия өттүн тардар буоллум. Уна ол хаҕаны хадара остановка турукаттан да баар типа бу учутал буолуохтааххын, быраас буолуохтааххын, инженер, Юрист полицейскай, буолуохтааххын. туох эрэ, туох эрэ, юрист буолуохтааххын диэн курдук. Оннук гынан хадар чэ хадар медицина өттө четко ясно буолан хадар э чэ онно барар эппин дии санаатым. Аха, ото эн кэпсииргинэн билэр дьонум барыта быраас эйгэлээх Аха, бииргэ үлэлэрде. төрөөбүт ол мин бастаан бастакы оҕолорум мединститукка киирбитим, онтон балтым аныгыскы ыһылыгар буолан медколледжка акушеры бүтэрбитэ. Аха. Үөрэнэн киирэн бүтэрэн билин үлэлии сылдьар Пентальный центрга. Онтон быраатым буллаҕына, ол кэнтэн төһүс оҕобут кыра быраатым эмиэ фельдшер-лаборант бүтэрбитэ, эмиэ фельдшер-лаборант Мгм. Короче, бары медиктэрбит үһү. Мгм. Холобур бу Рая Дьокуускайга көһөн кэлэҕин, студенны киирдин, быраас эйгэтигэр, онно билиим улаана таптал өттүтүгэр киириэхпин баарабын сөп. Онно сылдьан студенны сылдьаҥҥын резко каһаҕына. Аха, студенны сылдьаҥҥын кэргэҥҥин көрсөҕүн. Студенны дьаммын туохха көрсөбүнүй диэ. Дьэ ол студенны дьаммын алта сыл тухары мединститукка үөрэннэҕим дии. Хас курска көрсүбүт, үһүскэ эҥин көрсүбүтүм быһалаах. Онуоха ыллыча бастакы икки сылларбар ол киинэҕэ да уһуллубутум, активно КВН-ныбын да, КВН-ҥа оонньуубун даҕаны, онтон салайар да дуоһунаска дуоһунас буолан салайар да буола сылдьыбытым. Оннук сылдьаммын ол бэйэм КВН сылдьаммын арай биирдэ туох диэн эмиэ саха чигэс диэн кыргыттар хамаандалаахпыт. Онно буоллаҕына уолаттар качок уолаттар наада буолар. Типа голый торстаахтар. Онно улаана ол иннинэ аны ол таһынан профсоюзка эмиэ активистыбын точка кипения культ массовай туохтарга комиссияҕа. Онно ол эрдэ вечеринка оҥорбуппут Хэллоуин это туоҕата. Онно эмиэ голый торстаах уолаттар бааллар этэ. Онно ол бииргэ поддержка подругабар этээм миэхэ эмиэ ол уолаттаргын ыытаар диэм. Аны КВН-ҥа уолаттары ыытар кэлэллэр онно онно үс ол эрдэ түөрт уол кэлиэхтээх этэ үс уол эрдэ кэлбитэ биир уол хойутаан кэлбитэ обычно минник мин этэрбин иин толороллорун основном хэптэн хойутаан иин кэлэллэрин олох сэҥээрбэппин аны дьэ биир киһи хойутаан наай кэллэ аны биир уол этэр дьэ бу билигин кэлэр уол аҕыйах хонуктааҕыта 17 сааһын туолла үс күннээҕитэ 17 сааһын туолла диэн да инги улаханнык наадыйбатым Онтон ровно били кэргэним Богдан Олхаҕанты Богдан Прокопьев диэн кэлбитэ. Онтон дорооболорун иннин билсиһэн просто билсистибит уонна тэриппитиссэлэнэн бараммыт дальше КВН-аатыбыт, хайаатыбыт онон наадыйбаппын. Кини көрөн бараммыт любовь первого взгляда диэн буолбатаҕа. Оннук иин буолбатаҕа. Онтон коридорга таххыбытым ол же били ыҥырбыт подругам ол Богданы кытта кэсэ тураллар этэ. Онно ол коридорга тахсан бараммын кэсэттэҕим. Дьэ уну хаддар били санаабар били кэлэн просто били босхо кыттан бараллар. Боо студеҥҥа мутугу да төлөөбөккүн хаччы да биэрбэккин диэк. Внимание биэриэх ханаала Аана хаддар внимание биэриэхпин маана ули хаддар гынан дьэ бу эппиэттэһиэхпин наада диэммин Инстаграмҥа подпискаламмыта чэ подпискаламмытым. Атын уолаттарга наһаа подпискаламматаҕым баҕалаах бу диэн өйдөөтөххө или подпискаламмытым. Не помню. Дьэ ону Богдаҥҥа подпискаланным, онтон подпискаламмыт кэннэ киһим була дьэ активно лайктыыр, активно та-та-та өссө ВКонтакте эмиэ лайктыыр, онтон даже комментарийдыыр диэн туу элээр активная диэн дьэ назамчайдаатаҕым диэн. Онтон дьэ кэнники гастан саҕалаабыт. Билигин хас буола төһөр буола бииргэ буолбуккут? Бииргэ буолбуппут оттон 2015 сылга билсибиппит, 2017-ҕэ ыал буолбуппут, икки сыл курдук да чэ балтараабыт. Икки икки сыл буолан бараммыт аһаа ыал буолбуппут. Онтон билигин билигин хас 25 сыл да. Чэ эһиил онтон икки сылынан 10 сыл буолар. 10 сыл буолар дии уже. Холбоспуппут баһылыкта. Холбоспуккут аһаа билигин булаҕына үс сыл да. Аһаа уон уон уонча сыл буолар, онно була билигин икки оҕолооххут дии. Аһаа мин икки оҕолоох. Аны була мин туох вопроһун ыйытаары гыммытым, холобур Бу дьиэ кэргэҥҥэ икки холобур кэргэнниилэр бэйэ-бэйэлэрэ били реализованнай дьоннор буолаххыт иһиккин тус-туспа хайдаҕыт, араас эйгэҕитигэр, бэйэҕит эйгэҕитигэр холобур Богдан спорт өттүтүгэр сылдьар дии. Эн булаҕына бэйэн өттүгүнэн эмиэ реализованнай гын, аны бу дьиэ кэргэҥҥит, икки оҕолооххут, эйэлээх буоларыгар хас биирдии киһи сайдарыгар эһиэхэ туох эмит маннык правила диэбит курдук баар да семейнай. Дьиэ Оттон кэргэҥҥит. биһи олох наһаа бэйэбитигэр улахан ограничение туруорбаппыт. Били маннык хааччахтааһын иһин улахан уота били эн спордунан дьарыктаммаккын, эн муону гыммаккын иһин диэн суох. Ким тугу дьарыктаныан баҕарар дьарыктанар. Бүттэ. Хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр пространство Онтон курдук биэрэр. пространство бэйэтэ дьарыктаах буолуохтаах диэн. Биһи тоҕо эрдэттэн билсэ көрсөрбүтэр уже бэйэбит туспа бэйэбит хайысхалардаах, бэйэбит наар туспа дьарыктаах буоллахпыт дии. Онтон көрсөн да баран иһин биир ол холобура. Бастаан уоллаах кыыс да буолан баран, онтон ыал да буолан баран иһин биир Богдан бэйэтин дьарыгынан тохтоппокко дьарыктанан мин имиттэн бэйэм дьарыкпын били төрөөн иин олорор кэмнэрбин иһим тохтото аһартаҕым дии. Короче, били обязательно бэйэ киһи бэйэтэ дьарыктаах буолуохтаах диэн тема баар дии саныыбын. Хас Ол биирдии иһин киһи киһиэхэ бэйэтэ орооспот аһаан мин киниэхэ да орооспоппун, кини да миэхэ онно орооспот диэн. Ол ону ол быраабылалаахпыт. Декабрь 16-тар бисеп онно ол күн талата каждый божий день кассетэбит. Чэ биир-икки күн кассеппакка ол в начале отношений пока уол кыс буолар биир-икки күн кассеппатахпыт. Онтон ото наар постоянно каждый божий день кассетэбит. Этиһэр да буоллахпытына син биир кассетэбит. Били маннык өһөргөнөн мин оннук туохтаахпын эбит ааһан иһэн аабытым. Били баҕар мин өһөргөнөн бараммын били бүк түһэн маннык игнордуу сылдьарым буолар кэпсэппэккэ сылдьыа типпа Аха. Кини эрэ эмиэ туох оҕосари туох Хамнаҕас. биэрбэ ээ ити көрдөххүнэ көрдөххүнэ Назя ханаатыр дьэ дьон көрөрө барыта дьисе стерва рая дьала оло Богданы баттаан олорор данют это было бы это чё Алим буланыттан оннук бу холобура мин хамнаҕаспын буолла скорее всего скорее всего аха били өр кассет кыһыран бараммын иин өр өһөргөнөн иһин өһөргөнөн жаваппын өр туппаппын Таразы дывабын да полож тоҕо маннык буолла тоҕо тоҕо тун эмиэ да тоҕо аны туох диэн бара эбитэ да Туох диэн? Оксана ник беседаҕа туох диэн икки киһини кытта допростаһаҕын быта осан проблема үөскээтэҕинэ тоҕо диэхохтааҕа үһүгүн Тоҕо да? Тоҕо диэхохтааххын Ото тоҕо тоҕо диэхохтааххын? Тоҕо тоҕо диэхохтааххын диэ. Тоҕо диэтэргин тоҕо диэн вопрос маннык туох триггер диэххэ дуу. Короче ыараханнык киирэр эбит. Киһи ол тоҕо диэн вопроска арыллыбат. Ол иһин буола атынынан киириэххин наада. Бэйэн чувствоҕынан иһин киириэххин наада. Эйин холобура эйин акаарыгын айын акаарыгын диэбэккин. Холобура эн миэ куһаҕаны оҥорбут буоллаххына, эн куһаҕаны оҥордум миэхэ диэбэккин. Үһү. Аха. Эн булаана бэйэн мин инник гыммыккар мин Маннык буоллум чувствуйдаабытым. диэн курдук буолуохтаах. Аха. Вот. Быһааран биэрэҕин. Аха, ону бэйэҕиттэн бэйэн өттүгүтэтиэххин наада. Киһини обвиняйдаабакка. Аха. Ону диэн оти кэнникиттэн ааҕан үөрэтэн Баар буолла. Баар буолла диэн курдук. Отон обиданы баҕас туппаппын ча. Оо, тойбунан түргэн таҕыс таһааран иһэбит. Онно били бииргэ кэргэҥҥин кытта утуйаргар диэбиккэ ылаттан дьикти туох диэн били рилска да көрөргүт буола били туох диэн. Самое главное быраабыла. Утуйан иннинэ этиһэн баран утуйуман диэн. Ну типа Кэпсэтэн баһааран баран. кэпсэтэн баран. Чэпчэки Ол мин олох хардарҕаччы кэпсэтэбин олох. Дасын да туран кэпсэтэбин. Наһаа үчүгэйдиттэн. Мин аҕар холобур иһин биир дьиэ кэргэҥҥэ кэпсэтии суох буоллаҕына, уже онно уже истиэнэ баар буолар буолуо дии саныыбын. Онно Ол тэйсэн кэнниттэн тэйсэн иһэн тэйсэн тэйсэн тымныйан тымныйан уже бэйэҕиттэн ыраатан иһэн буо дии. Хэпкэр Рая булаана туох бэйэн идэҕинэн быраас өттүтүнэн төһө хас сылга үлэлээбиккиний? Мин булаана 2018 сылга мединститут алта сыл үөрэнэн бүтэрбитим. Миэнэ булаана врач-эпидемиолог, санитарный врач, врач по общей гигиене диэн. Просто кэрдэххэ били уопсайынан ити студеннай дьоммун эпидемия коронавирус буолбута дии. Вот ити кэмҥэ биһи ити кэми итинник кэм буола хайдах хамсанарга итинник кэм итинник эпидемия буолбатыгар тугу гынары үөрэтэбит, үлэлиибит ол тематыгар хэптэн анализтыыбыт диэн курдук. Оннук 2018 сыллаах оннук быраас буоллун даҕаны били дьону барытын эмтиэхтээххин диэн буолбатах били хэп. Мин былааны дьону кытта маннык бу илэ бэйэбинэн эмтээбэппин. Но вообще уопсай хартыынанан эмтиибин диэххин хэппиттэн. Били арааһы тутан ыарыыны хонтуруоллаан арааһынай били ограничивающие мералары ылынаҥҥын диэбит курдук. Уопсайынан биһи биһи бырааспыт например хайысхата онон үлэлиир диэбит курдук. Ол иһин былаана хадar да били ити хайысха быраас өттүгэр арай творческай соҕус. Били бэйэн анньык толкуйгунан тугу толкуйдуургунан билэн быраабылаларынан хамсаныыны оҥороҕун. Ол иһин былаана миэхэ дьиҥинэн быраас өттүнэн бассар этэ. Сөбүлүүр этим үлэбин. 2016 сыллаахха үлэлээбитим, бүтэрбитим мединституту, онтон Үһэ Бүлүүгэ Роспотребка үлэлии барбытым. Онно где-то хас сыл үлэлээбиппин. Үлэлии дьаммын хат буолбутум. Икки сылбын. Онтон декреккэ барбытым. Декреккэ баран киһи баллаахха төрөөбүтүм икки сылбын. Уонна ровно ковид аҕана. Ханаабар били ковид били декрет декреппин олоромну ковид аҕана олордум. Ханаабар аан дойду барыта декреккэ олорор. Ол иһин былаана маннык туох курдук этэ. Иккис туохпун били хайаабатаҕым. Ол өттүн били киһи хайаабат. Ол кэмҥэ наһаа Инстаграм мин наһаа сайдыылаах этэ дии. Онон булартан просто туох баар новинка мать штучкалар нэйин барта хаҥа памперс саҥа соска инньэ бартын өртө олороҕун аны дьыалаах маамалар дьэ декреккэ олороннор бизнестэр тугар лаабыттар татам татам киһи били аны элбэх комплекс баар буолан хэптэн мин таах олоробун хатыы хатыы хатабын диэн Хаалан эһэбин аха олохтон хаалаҕын диэн ол иһин буола миэхэ ол хаҕан декрет пар ровно ковид буолан дойду барта олорор булар ханаабар олохтон хаалбатаҕым ну гынан баран онтон бу билин кэлэн токуйдаатахпыннык ну кэмигэр бile олохтон хаалан эрэбин иин диэн понятие хуухата хадда эрэ били хынньаныхтаахпын олох дьонстон олоруохтаахпын үлэлиэтэхпин иин диэн Наҕылыйан наоборот дуһуйа олороон ол кэмнэрде наҕылыйа олорбутум аха онтон була ковид хаддар били биһиэхэ Россияҕа хаха эрэ кэлиэ курдук этэ онтон кэлбитэ онтон оҕом аҕыс ыйыгар медцентрга Өрбү номер один аһаа үлэлии киирбитим. Эмиэ эпидемиолог быраһынан. Онно 23 сыллаахха уурайбытым. Аха, икки эрэ сыл буолбут Икки сыл буола уурайбытым. Аха. Тохлоор маннык яһанын киһи бээтигэр үлэлиир, онно найымҥа үлэлиир киһи бир төбөтө атыннык буһарар булаа дии. Найымҥа үлэлииргэ эн холобур баар условияларга үлэлиин, онтон бэҕэр үлэлиир буолаххын иһин бир эн хайдах хамсанаргыттан тутулуктаах булаа хас хаччы оҥорорун, хайдах хайдарын, төһө түргэнник хайдарын хим биир бэҕэттэн тутулуктаах диэбит курдук дии. Ону холор наайымтан барабын диэн хайдах итинник баһарыныга кэлбиккиний? Үлэбин бу тохтотор эбиппин, онно бу бэйэм проекторбынан дьарыктаныам диэн. Наайымтан қадар биле туох этэһэп, осанан тоҕо быраас буолар гаһанаммыппын диэһэн ыртым хэп, кэннике токуйдуурбунан. Қадар биле дьоммор көмөлһөөрө эппин дьа дьонум доруобай буолаллар хайыахпын наада эбит диэммин көмөлөһүөхпүн наада дии саныыр этим хэп хайдаар бile оҕолуу санаабар урут урут оннук саныыр этим ол иһин эмиэ даҕаны ол причинаттан эмиэ иһин биир холобура мединститукка барбыппыт буолуо дии саныыбын медицина өттүгэр бииргэ төрөөбүттэрбин кытта ону буллаҕына 2021 сыллаахха мин от ыйыгар бэс ыйыгар үлэбиттэн уурайабын. Ол иннинэ муус муус устарга аҕам өлөн хаалбыта соһуччу эһэм. Соһуччу буолуоттан. Эрдэттэн адьар этэ олоҕун тоҕо эрэ диэбиккэ дылы мин кыра эрдэхпинэ мин балтараалаахпар, духастаахпар да аҕам атаҕын сүтэрбитэ. Ол иһин буллаҕына хайдах эрэ били оҕо ааспыттан маннык наһаа эмпатичнай эбиппин баһанаатахха уонна били били папам онно хаамай бу биһи ааспытар 30 сааһыгар дьон атаҕын сүтэрэр онно били хайдах эрэ Хаамай олор в рассвете сил сырыттаҕына сүтэрбит буолаа. Ол иһин хайдах билигин кэлэммин толкуйдуубун тоҕо ол кэмнэргэ папам холобура наһаа кыыһырымтаҕай этэ, тоҕо ньиэрбинэй этэй диэн. Онтон кэнники уже улааппыппын кэнниттэн оҕолор бэйэм оҕоломмуппун кэннэ он уже били атын хайысхаттан атын ракурстан көрөҕүн буллаа тоҕо оннук буолбутуй диэн. Ол иһин хайдах били иһин бииртэн инник били иһин биир мунчаарар, хайыыр били кыаҕын тотору олоҕо олорботуттан иһин ньиэрбинэйдээн араас туохтары көрдөрөр буллаҕа дии көрдөрүөн да сөп этэ уонна оннук да сылдьан кини хаһан даҕаны били олох олох маннык туохтаан ыйын хайаабат этэ олох олох туох этэ без тормозов этэ уонна олох кыаллыбат индиан хуох этэ ол иһин хардара билиэн маннык хаддар момеҥҥа бохобура табыллыбат иннээхтэн эх хадда табыллыа бахалаах булахханаттан ыллын да хайаатын да аһатанар диэн ол иһин була хаддара ол Оннук курдук хананар этэ, хананар этим. Ол иһин аҕам аҕам барахсан ол наһаа барыта олоххо тардыһыылаах бэйэтэ, ол иһин миэхэ бэйэбэр эмиэ маннык э хатанар диэн хатаммат диэн суох дии саныыр этим. Уонна аҕам оннук сылдьан холобура оҕом тоҕо эрэ диэбиккэ дылы наар бэйэтэ күүстээх били холобурдаах буолааччы. Уонна улаан аҕам хүрбүө сылаахха ол соһуччу өлөн хаалбыта. Онно мен анекдот курдук кини наһаа смешной буолааччы барда сиэри таһынан диэбит онно смешной баатым хайда эрэ баран хаалбыта онно улаана өйдөөбөккө да хаалбытым аны ровно барар э туохтур билэр дьонно улахан уолбутун первые тайламытар таһааран иһэбит та күрэттэ баран испиппит аны улаана 1 апреля это короче 1 апреля на КВНщиктарга биһиэхэ 1 апреля наар бра туох күн день смеха диэн Шуткалыыр шуткалыыр Аһаны оҕордохпуттан 1 апреля наар манна туохха республиканскай оҕолорго КВН финалы буолааччы. Наар куоракка кэлээччи, наар курахтаһыы диэн кэмнэр. Кочи КВН кэмэ. Ол иһин хадара бile ол кэмнэргэ хадара киһи бile өркү ностальгията иһин буолар. Но чубадык ол бэйэм төрөөбүт күнүм 9 апреля. Ол иһин апрельга отпускаламын, онно отпускаламмар Таиландга первые дьар Робертпытын улахан уолбутун Идже. Идже Таиланднаан истэхпитин арай короче ну күн тоҕо эрэ Роберт хотуолаабыт аҕай. Алием лаабыт дьоннорбут буллаҕына подругаларбын онно кэргэним, кэргэним быраата бааллар дьиэҕэ уонна орохтор маҕаһыын ылбыта, орохтор ол Байкалга барбыта Богданнаах иһин. Мин була уолбунаан тоҕо эрэ дьиэҕэ хааллыбыт сөп. Ону дьиэҕэ хаалбыппыт, онно уолум хотуолуур, инчэ. Главное тиийиэхпит Арнадий Просто олом мишайдан катыһынай алһыл аҥартан мишайдан хаччымньынан баран иһиппа. Аны оллаҕын арай туохтаатым видеозвоногунан папа бар эрдим ата эдьиийбэр эриэбин эдьиийим онно нахара папам оронун нахара таххыбыт этанна онно ол эрдим оно папа ыдьыбыт этэ туну иһэн аҕай олорор этэ тэнник иһэн олорбут маннык опухша отекша буолан олорбут элбэх буолааччытын иһин биир киһи били страханайдаа иннаах киһитэ ыалдьар көрүҥнэрин көрөҕүн буолар ол иһин ну киһи хайдах санаабат бу бүтэһик кэпсэтиим буолар диэн бу бу бараары олорор диэн киһи чувствуйдаабат баҕар эдьиийим мин улахан хастаах киһи баҕар билбитэ буолуо но мин өйдөөбөтөҕүм ол кэми чувствуйдаабат онон видеозонан эрийэр бытта аны эдьиийим кэсэттибит ча Аны папа дьэ үөн өлүө хоҕа диэбитэ ону аа үөн өлүө наар ник бэйэтэ тыллаах этэ. Чэ утуйун утуйун иин диэн наар били хайдах любое время суток эрийэр онно чэ кэстээн кэстээн онно чэ утуй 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 диир ону ууран кэһэр телефона. Аны ол түүн хасыр да 12 да буоллун киэһэ сэттэ да буоллун наар утуй диэннэн бүтэрэр этэ. Тоҕо хынньата хатыыр хайыр. Чэ оннук курдук хадыр били үөн өлбөт диэн ман телефону уурбута. Онтон икки чаас буолмааны ийэм видеозвоноктыыр. Барта били аныгы үйэ ирдэбилинэн да. Тоха ватсапка группалаахпыт семьябыт кэлэ онно видеозвоноктор онно мама анекдот курдук биһиэнэ барда ха-ха бээ буолбут дьааҕыҥ барда диэн вообще өйдөөбөккө хааллым наһаа өйдөөбөккө хааллым ой хайда хайдаҕа диэммин өйдөөбөккө хаалбытым олох хайда эрэ маннык олох маннык дьубутум хайдах эрэ дьикти баайда короче киһи өйдөөбөт эбит ини Ылыммат курдук. Аны хаһан да итиннинэ түдүү били эбээлэрбин эбэһээлэрбин игин сүтэрбэтэх сүтэрбэтэхпин аһаа ол иннин тоҕо эрдэ мин кырдахпына хайаптар ол иһин били уже өйбүн туппутун кэннэ ким да улаханын барбатах түдүү көрбөтөҕүм ол иһин оҕом бастакы киһи буоллаҕа дьон ол соһуйбут өйдөөбөккө да хаалбыт оннук же олороммут эдьиийим же ол Миигин аҕам куоттарбыт эбит диэн аптаах мин саамай ити биһи дьиэ кэргэнтэн хааммыт анньах мараскабын сөп олох драма куин иин буолахпын хэп ытыахпын хэп хайыахпын хэп ол иһин хайдар онтон аҕам куоттарбыт эбит диэн аптым уонна оттон эдьиийим ол быһыылаах дьоннор айан дьоно даша баран төттөрү кэлмэн диэн буолта уонна оламмын барбыппыт Да. Ону баран бараммын ханаадым ол хадара били анаатаха дьоммун хата били ол стресс кэмин чөбата хардыппын Кэмигэр бу хамнаҕа соҕустук хайдахты уонна улахаддар чэ хуоҕум ордук эбит диэн аабытым кэнники түөрдэн хонугар иһин дьаммарам хуоҕум ордук уонна онука дьаммын токуйдаатым чэ мин бу бэйэм баҕарар олохпун олоробун дуһуохтуйун диэн токуйдаан токуйдаан бараммын хан үлэбэр үлэлээтим биир балтараа ый курдук онтон медцентрга аһаа медцентрга үлэлиибин үчүгэй баадьыгына коллективпын сөбүлүүбүн туоҕум үөрэм үлэбин иин кыайабын үчүгэй этэ онтон хаддарчы эчэ мин уопсайынан хайыыр эппин диэн аатым барар эппин диэн аатым Ото илсеттон кыдьык туох буолаан төттөрө да кэлиэхпин хаппа диэн ол мин дипломы ким быдьаан диэн түтүүтү ол иһин булаана ча бэс ыйыгар хаддара туохтан үлэбиттэн Оннук быһаарыныыга тиийэн кэлэҕин. Оны иһин бир отол быраас да буоламмын иһин бир өлөр киһини быһаабаккын диэбит. Иһин дьылҕа хаан иһин биир кэмэ кэлэр буолаа дии. Ол иһин аны эн тууда олорпаккын диэбит. Онто билигин холобур эн оччоно тугунан дьарыктанаҕыный? Билигин буолато барбытым, онно ровно ол барар бар ровно киинэ съемката буолата детсадтар онно били хас бис сыллаах түһүбүт хала юбилейдэй кэмнэрэ буолбута онно били туох устубуттара туох этэй народный комедияны устубуттара дии били кандидат кандидат диэн аха аха ону киһи барыта уһуллубута диэбиккэ ылла били детсадтар киинэлэр уһуллубут дьоно бары уһуллубуттара ол онно уһуллубутум онтон уһуллан бараммын оттон уже ол үлэлии дьоммун уже бэйэм тэҥҥэ уже туохтаахпына проекттардаах проекттаахпын туох сонун миниини таһдьабын ол эн булаан аны туох сонуммар Үктэнэбин күүскэ. Ол кыл хүрбэ төрдүс, 23 сылда, 23 сылга хаҕалаан үчүгэй сезон таххыбыта. Онтон аныгыс кыһыл эмиэ үчүгэй этэ бу кэнники буттуктарым үчүгэй гынан баран бу ютубпут хабыллан хаалбытар аны били ыарахаттардаах буола дьон били иһин биир көрөөччү хайаатаҕа дии. Ол иһин былаана хайдарыттан Көрөр киһи көрөр, көрбөт киһи көрбөт диэбит. Урут бу баралан иһин ахабаттар телевизорга иһин хасса оһох көрөр. Мин дьигинэ сылым хоругум били сахалыы контент олох аҕыйах буллаа дии ютубка. Өссө ону өлбээтиннэрэн, ону дьиэ кэргэнинэн холбор улахан телевизорга холбоон олорон. Киһи олорон. Аха, бу улуу дьоннорбутун көрүөххэ диэн понятиялаах устар этим бу. Онтон ман телевизорбын хоқнаан ютуб хабыллаалар. Аны уоруйах курдук VPN нөҥүө көрөбүт. Аны ВК видеон кириэххин онно ол туора эротиканы порнуханы кытта американскай пиратский кинолары кытта аньыһа дьон буолаан дии. Ону наһаа олох просто мусорка курдук ВК видео. Чэ, не громко не говорю. ВК видеолар орохида онно. Аны ВК видео. То ВК видео ме таһатты, тыгын гынан баран, аны аяқ ба просмотр алар. Аны биле төй бар устохол чене олигарх миллиардер кыргыннаабит олор конечно вы штампуйду штампуйду баҕара баҕарам таһааран иһэмитэ буда. Но хин бир маннык үлүгэрдээх команданы мунньан олорон үс камеранан монтажтаан редактордаан олорорго хала команданы иитиэххин аһатыххынаат диэбит курдук. Хачыба наада манна били рилс устааһын дуу инста видеогенар буолбатах булаан дии. Уолса маны YouTube контент устарга хаччы наада. Ону хаччы наада хаччы ханта кэлэри биһиэхэ рекламаттан, спонсорствоттан кэлэр. Аны просмотрын ачаатаҕына, охватын кыччаатаҕына улахан сууманы биэрбэттэр. Биэрди биэрбэт. Биэрэллэрин биэрэллэр гынан бартын. Булар уже ыарахаттардаах. Булар аха устуктарданар ыра. Олен көрөөччүлэр ону өйдүөхтээхтэр диэн Маннык уопсай любой контент таххарыгар өйдүөхтээхтэр диэн Мин бэйэм холобура көрөөччү быһыытынан атын дьону көрө олороммун били видео качествотын көрөбүн, контенын туоҕун көрөн бу дьоннор төһө төһө үлэлээбиттэр бу видеоҕа инниэн көрөн ырытам примерно бачча сумма бармыт инниэн хайыгын онно чэ ким спонсордаабытын дьол поддержкала лайктыыбын иин обязательно. Ороҕор репостуун, ороҕор репостаабын диэбин. Осы поддержкалыхха наада. Һэ. Отон ити YouTube төһөр өттүтүөр биһэ өссө киириэхпит һэ. Онтон билигин өссө ханнык проекттарга үлэлэһэҕиний? Билигин булаана бу Мосвидеоҕа туохтаатым ревизоры райдин бу сайыны быһа. Обычно сайын биэритин быһыытынан ханьанааччым. Дьэ быйыл буан хаддара атын кыһыны быһа Таиландмара иккитэ баран кэлбитим, аны ханьанан аакайбын биэритим, улартан бистим Отдыхайдаабытым. Ол иһин сайыны быһа үлэлээтим. Хаддар чубаата үлэлээтим диэн аатым. Чубааты тахха турдубулаах Чубааты тахха турда, ревизор араайбытын хас выпуск оһоллубут, аҕыс выпуск оһоллубут. Өсө юссата. Оны неделя айы, почти неделя айы оһоллахпыт. Ол быһыгар өсө холустарга оһолуннубут. Оһолуннум оттон. Ведущий быһыытынан. Иккис ведущий быһыытынан чубааты оһолуннум оттойбут оттон аныыскы неделяҕа тохтохтаах финал тахсыахтаах. Алта серия оһоллубутун, алта күн подряд съемка буолбута. Уонна билигин Мосвидео бар. Бу Мосвидеоттан стриминговай курдук үчүгэй баата хайдах турар турар ый аайыттан көрөөччүлэр ахсааннара элбээн иһэр. Оттон дьиҥинэн барытын үчүгэй качественный контент онон били туоҕа диэн биһиэхэ холобура контент креатордарга диэбиккэ туох үчүгэйдээҕэ диэ били лишний раз наһаа элбэх ол хэттэ спонсорга хэттэ хэттэ креативы токуйду барбаккаҕын биир креативкын токуйдугун оннуттан хим төлөбүргүн ылаҕын хамаандаҕын төлүүгүн үлэ барар диэбит. Ол иһин үчүгэй баҕайы. Ону көрөөччүлэр да ону чувствуйдаатылар дии саныыбын холобура ревизор араайын үчүгэй баайытык уютнай баайа хас биирдии видеобун наһаа сөбүлээн астынан туран көрдүм. Бэйэм даҕаны көрдүм. Үксүн көрөөччүм уоҕа видеоларбын. Интервьюларбын иһин Тоҕо көрүөххүн баарбаккыный? Билбэппин, тоҕо наһаа улаханнык били көрүөхпүн баарбаппын. Дьоннор бу мин онно бэйэм редактордаабыппын видеоларбын аха. Онно ити биир да видеом бу ревизор араайын мин редактордаабыппын. Тугу саҥарабын, тугу көрдөрбүтүм моменте аата били бэйэбэр көҥүллээн, бэйэбэр ону да пускайдааммын таһаарабын диэн онтон задним числом көрөммүн били ээ бу хаттах эрэ эбит диэн. Баха ону ону сиилии бардахпына тобуна хос сыҥаах хостум манна иһим таххыбыс манна сыыһа саҥардым манна хос тыла барда дьэ маны уччу тылын кыбытта мине тахпакка албартым пуф гына Ол иһин наһаа билин наһаа бэйэбэр бэйэбэр наһаа критичнэй хукум баҕалаах. Ол иһин наһаа чааҕар иһин хайабаппын. Неудачный кадртан иһин куттамаппын. Көҥүл биэрэҕин. Аа, тут вообще хим бир хим бир били видео нөҥө көрөн бараҥҥын олоххо да көрдөххө хим бир тугун барыта көстөр булла. Манна хос сыҥаахын кистиалам маны илэ кэлбитин хос сыҥаахын олордоххо хим бир киһи барыта билэр көрөр. Не? Уже нечего скрывать. Сахалар оҥорбут МОЗ приложениетыгар киирэҥҥит араас концертарга, киинэлэргэ, мероприятиеларга билиэт ылыаххытын сөп. Ону таһынан дьиэҕитигэр олорон, телевизорга холбонон сахалыы сериаллары, киинэлэри, подкастары көрүөххүтүн сөп. Муос туһанааччыларыгар элбэх скидка уонна специальнай акциялар бааллар. Ону дьиэҕититтэн олорон, бэйэҕитигэр онлайн шоппинг оҥоруоххутун сөп, ас сакаастыаххытын сөп. Ити барыта биир приложениеҕа. Манна аллараа ссылкатын хаалларыаҕым, киирэҥҥит көрөөрүн. Мин булаана былырыын бу YouTube подкастары хаҕылырбар Раяны эбиэттиин ыраһдьыытым. Онно улаана Рая миэхэ кэпсээ, бу YouTube подкастар вообще хайдах уһулалларый, хайдах хамаанда хомуйабыный, туу гынабыный диэҥҥэ миэхэ Рая сөбүлээбиккэр улахан-улахан махтал. Онтон хин биирдэринэн элбэх информация билбитим диэххэ сөп. Вот ону була бу подкастар өттүлэрэр киирихпин баарабын сөп. Таби ханавар Саха херин YouTube подкастын ийэтэ болорун боло диһаныгын. Ийэтэ диэн наһаа жесткай. Ата оннук болар бу хин бир. Хин бир бастыгы хагалааччылар булаан ди маннык тохтар подкастар тахаларгар хин бир улахан хардыыны бербит биэрбит киһигин дии саныыбын һэ. Хин бир көрөн ол подкастар хайдыыларын көрөннөр атын дьоннор эмиэ билигин уһулар дьоннор элбээтэхтэрэ дии. Онтон тахабыт да хаһыбыт ту диэн. Урут полаана олох аҕыйах этэ буоллаҕа дии. Оны хин биир тэтим биэрэр киһи буоллаҕын дии. Вот, ону буоллаҕына туох диэн ыйытыахпын бааран эн бу үлэлиир хамаандан төһө улаханый? Үлэлиир хамаандам төһө улаханый диэн. Мин булаана туох наар биир дьону кытта үлэлиибин. Били бииртэн бииргэ холобура иһиттэхпин бу холобура те уопсайынан ютуб эйгэтигэр киирдэххэ чэ уонна таххабыт олох реально дьэ. Олох ханаҕар дьон биэс тарбах иһинэн таныыллар интервьюердэр бааллар диэн. Интервьюердэр да диэн интэн профессиональнай журналистар чаҕайахтара да буолла. Биһи улаанат эн үөрэҕин туох этэ? Мин интервьюер буолахпын. Туора техническэй өттүөр Мен була туристическай өттүтэр барбын, по идее. Ол кытта фитнес эйгэтигэр бардаҕым. Аха. Сөп, сөп, сөп. Ону биһи холбора атын туора хайысхаттан кэлбит дьоннор буолуохпут. Ол иһин биһи ити өттүн ис иһиттэн дьигинэн билбэппит. Ол биһи били хас эрбит 4-5 сыллаах журналист үөрэҕин филологический факультет журналистика кэнтэн кэлбит буолах буолахпыт дии. Ол иһин булаана биһи били по зову сердца да ким тугу баҕарарынан устар буллаҕа дии. Хайдах чувствуйдургунан. Хайдах чувствуйдургунан устаҕын аха. Ол иһин булаана хадара бар ис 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 искиттэн таххар. Шаблон иһин хоох буллаа дии. Ол иһин бэйэн тугу сөбүлүүргүнэн, бэйэн тугу вайптыыргынан диэбит курдук ону көрөҥҥө баҕараргын биэрэҥҥин дьон ону эн устанан бу астынан бэйэн үлэҕинэн бэйэн хайысхаҕын от души астынар буоллаххына көрөөччү иһин биир көрөөн сөбүлүүр. Иһин биир сөбүлүүр хайдах да буолбут иһин. Ата бэйэн астыммат уонна ону астыммакка оҥорор буоллаххына дьон иһин биир ылыммат. Или бэтэ кими эрэ үтүктэн оҥорор дуу, или хантан эрэ тугу эрэ бэт буолаары дуу, или хайдах тутуура Короче, не в своей тарелке буоллаххына, дьон иһин биир тартыбат. Ол иһин буол бэйэн туспа вайптаах буолуоххуна, ол иһин ону көрөр курдук. Онтон YouTube ол YouTubeка улаана ол киирэрбэр дьигинэн мин YouTubeка киирэрбэр дьигинэн мин бастаан Инстаграмҥа киирбитим ээ. Интервьюларым барытын Инстаграмҥа таһаарарым. Тоҕо дьиргин вообще бile элбэх көрөөччү бары Инстаграмҥа барыта миин бу элэтэ элэллэр да. Ол аҕаны уже эрдэттэн дуут баар, Собчактар, Собчак чайса кэнники кэлбитэ. Дуть кэнэ кэлбитэ. Дуть өһөн кэннэ кэллэ. Ол иннинэ уже эти Шихманнар, Гордеевалаах им бара бааллар. Туостан эрдэ ютубтар бааллар. Ону мин ютубка көссүүлэр. Тоҕо эн бу бу үлүгэрдээх проект оҥорон бараҥҥын тоҕо ютубка таһарбакка Инстаграмҥа сордоотун диэн. Аны Инстаграмҥа бастаан угарбытар үчүгэй баай. Онтон аны Инстаграмта хабан кааспытар мэн били туох уһун видео киирэрэ хронометража хайаан киирэн барда. Харар буолбута ыарахаттардаммыта. Ол иһин буллаҕына ютубка көспүппүт. Онтон ютубка көспүппүт аны үчүгэй баай олоҕу нус-хас баран көрөөччү баҕатын ылан просмотр баа баран истэхпитинэ аны ютубта сабаа иһиллэр курдук. Аны просмотр миэхэ ара быстан хаалар диэн курдук. Телевизор көстүбэтин. Ол иһин булаанаттан онтон билигин ханна барабын диэн курдук. Билигин тут видео мас видео таһаарабын уонна ютубка иһин биир таһаарабын оттон иһин биир көрөөччүлэрим били хас эмэ каналтан хомуллан кэлэн иһин биир Кэтэһэн иһин биир көрөллөр продуктун буолла. көрөллөр диэн курдук. Отон билиҥҥи кэмҥэ иһин биир элбэх возможностардаах даҕаны ол гынан баран илии-атах баайыллар эрээри киһи иһин биир маннык нууччалыы тиха гибкай буолан наадалар буолаа дии. Туох баарынан иһин биир ылсан, боруобалаан, хатанар булаан оҥорон хөбүлүүргүн дии. Бу эн бэйэн подкасткар хайдах ыалдьыттары талааный? Хайдах ыалдьыттары таланый диэн. Ыалдьыттары ыалдьыттары улаана баҕарар эрэ дьоммун аҥарабын. Сөбүлүүр эрэ дьоммун. Аты били арааһынайдаан хачы төлөөн иин кэлэ сатыыр дьоннор бааллар. Аха. Аны дьиҥэ өйдөөмө эбитэ буоллар устуохпун эбитэ. Аха. Ханы улаана мин оннук устуохпун. Дьон баҕарабын, гынан баран устар кэм кэлэрэ буолуо диэхиним. Ону булааны били баар холбура хаччыга даҕаны били уочарата суох киирэҕин буоллаа дии. Уһуллукпун баҕаран. Иһин бэнну предложениелар кэлиэхтэрин сөп диэхиним бу холбура көрөөччүлэрим баар кими быһына кэлиэн баар баара бэҕэт ону предложение этэҕэ этэҕэ да чон мен холбура бириэмэтэ буоллаҕына сөбүлэһиэхпин сөп диэн курдук. Онтон били дууһа сыппат буоллаҕын хаһан эмэ бириэмэтэ кэлиэр дылы били откладывать можно диэбит курдук. Ата гаджеттарбын наар барыта по зову сердца диэбиккэ ылла уонна били хаддара танаһаа баралар аны от души сөбүлүүр буолбатах айппын нейтральный сыһынар гаджеттарым эмиэ бааллар. Олорбун булаат били просто кэмэ бу кэллэ диэн. Таһаарыаххын ааны билигин диэн. Кэпсэтиэххин ааны диэн. Ото бу билиэн инникитин хаҥа сезоҥҥар ханнык ыалдьыттары уһулуххун барааны? Билиэн былаан оттон былаанныы хатыыбын даҕаны да туох да. Били баҕарар баҕарар ыалдьыттары кэлбэт кэм кэлэн турар. Тоҕо икки Оҕо сиргэнтэн наары туох политика өттүгэр уустуктардаах дии Билигин кэмҥэ улаханы улахаҥҥын айах атан кэсиппэккин диэн курдук. Ол иһин буллаҕына ол өттүгэр холобура баҕарар ыалдьыттар мари биир икки киһи ылан ол өттүнэн ыарырҕаталлар. Цензура оннук диэн теманан. Онтон булааны атын ыалдьыттарын булатын былааҥҥа бааллар. Главное булааныттан хамсанан бириэмэтигэр спонсор туох булан видеобун таһаарыахпынан оҥорон. Ол баар туга. Бүттэ уонна ата ыалдьыттарбын прям олох алта ыалдьыт бу там февральга уочараттаан тураллар иһин буолбатах. Онно бу кэмгэ ким эрэ буолбатах. Билигин ким эрэ устуохпун аардахпын уһулабын диэбит курдук. А так прям оннук алта ыйга хайааппын. Дьиҥинэн буоллаҕына интервьюстарга инник алта алта ыалдьыты былааннаан, сыл аҥарын былааннаан олоруоххун наада. Чтобы ол былаанныыр ыалдьыттарын атын дьоҥҥо барбаттарын курдук. Эрдэттэн дии. Аны улааны билэ холбор интервьюбар буоллаҕына тоҕо дьон ыҥыраһатым. Били улаханнык да элбэх интервьюга иһин сылдьыбатах. Арый мээнэ били ыһа-тоҕо сылдьыбатах киһини короче. Ото интервьюер быһыытынан холобур бу ыалдьыты чувствуйдуур диэн эмиэ туспа буоллаҕа дии. Холобур хас ыалдьыт бэйэтэ иһин биир туспа вайбтаах, туспа энергиялаах, бэйэтэ туспа остуоруйалаах олоҕун киэнэ дии. Ону холобур эн интервьюер быһыытынан хайдах бэлэмнэнэҕиний? Маннык мен маннык истибитим а так Рая барыахпын баарабын хэп гынан баран кини жесткий баа вопростар ыйытар диэн кэсээттэр. Это на жесткий вопростар буолбата буолуо дьигинэн хэп. Гынан баран була баар манера общением атына буолуду или хайдаҕа резко оҕомөтү. Мен ник осен бэйэм олохпор эмиэ никастым. Аны палкандаран кэбиһиэхпин сөп. Баар ким эрэ өйдөөмүн сөп так. Көнөтүк. Көнөтүк аха өйдүүр дьоннор өйдүүллэр өйдөөбүт дьоннор өйдөөбөттөр диэн маан гынан баран то кэнники бириэмэ тон иһин бит чугас дьоҥҥун үчүгэй көстөр дьоҥҥор не палкандараххын сөп. А так Кэпсэтэр манерам атына буолуо дии саныыбын. Аһа, уонна бэйэм уонна били хайдах туох арай клише үөскээн хаалба. Бу Рая это типа вопрос, острый вопрос То иһин биир дьоннортон тугу көрдөрөллөр да тугу бэйэлэрин сырдаталлар да ол өттүнэн иһин биэр ыйытабын, кэпсэтэбин ол өттүнэн. Иһин биир киниэхэ сыһыаннаах туора били сыыһа-халты оҥорбуттарын, туора иһин биир хас биирдии киһи сыһыалаах-халтылаах буо. Ол иһин ол өттүн иһин кэпсэттэххэ баар билим. Көрөөччү быһыытынан, конечно, бile ханыгым була. Мин ти вопроһу бу киһиттэн ыйытыам суоҕа диэн. Иһин биир киинэ, видео туора көрөргүттэн бэйэн өттүгүттэн, бэйэн ракурскаттан көрөҕүн буллаа. Ол иһин былаан оттон курдук олустары бааты ыарахан боппуруостары ыйытар дииллэр буолуо. Гынан баран хас биирдии ыа дьаппар дьобуруосталаах олох ынырык бэлэнэрим наһаа элбэх энергия баатын ыытабын хэп. Дьиҥинэн оннук энергия ыппакка дьоннор усталлар. Биир күҥҥэ аһылы икки үс ыйына дьиэтэ устуохтан эп дьоннор. Но мен оннук гыммаппын хатаан. Тоҕо биир дьыппар мен олох Чэм икки нэдиэлэ точно бэлэмнэнэбин. Морально ый курдук бэлэмнэнэбин чэ. Икки икки нэдиэлэйин баҕас олох маннык турунабын, бу киһиттэн тугу эмэ ыйытыахпын сөп, онтон интервью буола үс күн күн, икки күн хаалбыта кэннэ атын дьону кытта көрсүөхпүн. То дьиэтээҕилэрбин кытта көрсүөм, конечно. А так туора дьону кытта көрсүөхпүн, ту били дьиэм иһэр оһох дьону кытта. Били энергиябын иһин ыппап буолаатыбын, онно били ол икки күнү быһа ол киһи олоҕор сылдьабын. Настройкаланаан. Настройкаланабын быһалаах. Оннук гымматахпына олох хайаабаппын. Бэйэбин уверенно санаммаппын аха. Ол иһин булааны олох икки күн иһин хаалбыта кэннэ олом просто бile ким кэлэр булааны Егор Афанасьевич кэлэр олом просто президент куда санаммытым. Хантан ким эрэ кэлэр Джидо кэлэр Джидо курдук санаммытым. Антон Лина Малина кэлэр Лина Малина курдук санаммытым диэбит. Тоҕо ол эйгэҕэ сылдьаҕын. Бу дьоннор туохтан үөрэллэрэ буолуой, бу дьоннор туохтан хомойоллоро буолуой, бу дьоннор туох сыыһа-халты оҥорбуттар, тоҕо маннык буолбута буолуой, маннык ыйыттахпына, оннук эппиэттээтэҕинэ, ол кэнниттэн ханнык боппуруоһу ыйытабыный диэн токуйдуубун. Уонна били арый туох оҕустук ыйытарбын сөбүлүүбүн. Били кырдьыкта ол баҕар онтон дьиктиргииллэрэ буолуо да били ол араа боппуруостара ыарахаттар диэн да били сөп түбэспэт оҕустук ыйытаатым. Ну типа из крайности крайность диэн буолар да. Короче, маннык киһи буоллаҕына атын өттүттэн киирэҕин короче. Маннык вопрос ыйытыахтааҕар атын өттүттэн ыйытаатым наһаа. Оччоҕуна били температурата ыйытарын боппуруоһа температурата уларыйар. Гынан дьиҥэ прямойдук ыйытыахпын маннык туохтук ыйытыахпын эбэтэ боростуойдук да. Онон туора атын оҕустан киирэ сатыым. Оччоҕуна бу киһи. замешательствоҕа киирэр диэбит курдук. Элбэҕи токуйдуур өйүгэр өйүгэр санаатыгар. Букуллан ылыан иин хэп диэбит курдук. Ну оннук наһаа гына хатаабаккын. Тоҕо хонук гына хата ыһаа эһэҕин буоллаҕа киһигин. Долгуйан хаалыан били бу холбор даже блин кассета олордохпуна били вопрос ыйытаҕын били хайдах эппиэттиибиний били что конкретно ясно били быһарга чөй буоларын гына ингианыгын аны токуйдулар аны токуйдуатыгын химби токуйдур эбиккин аны токуйдур эбиккин мен мен чувствуйдур этим били дьон кадара били хөптөөхтүк эппиэттии хатыгын диэн курдук то били коротко ясно биэр хатыгын туу биэрэркин ону киһи барыта оннук буолбатах эбит да эппиэттииргэ холобура уһуйбатын такага чисто уһуллум хап ол тухарда хаамай конкретно олох маннык вопрос ыйытаҕын бля холбура туох сочинение биир вопроһун сочинение курдук как я провел лето я мите так ты как провела лето диэн да ону киириитэ ортото уонна түмүгэ бар да ону курдук Егор Афанасьевич бэт иннигэр кини эрэ эппиэттээбит оннук маннык хаҕылыыр ортолуур уну бүтэрэр уну маннык олох монтажтыга редакциялыырга игин үчүгэй баайы ол иһин булаҕа онтон булааны били спокойно олох расслабленно кастелорор киһи төбөтөр туох кэлэр ону хаҕалата хороҕор булаана били конкретно эппиэтигэр тиийимиэн сөп ону тириэрдиэххин наада ол онно эппиккин ылыаххын наада Ото хаамый долгуйбут ыалдьытын ким этэй? Хаамый долгуйбут ыалдьытым хаамый өр көрүспүтүм нервнэдээбит ыалдьытым Гоша Васильев дьиэтэ. Тоҕо? Тоҕо бастаан интервью санааларбар Осон били гуманитарный оскуолата үөрэммитим, Майя гуманитарный оскуолата. Просто олох наһаа ами олох барбахтанам те оскуолаҕа үөрэммиппэр. Наһаа үчүгэй оскуолаҕа билин хомойуох иһин оскуолабыт буллаҕын образовательный оскуола буолбута. Наһаа киэн туттар диэбит. Били таллан киирэҥин просто крутой оскуола айаннаан диэн. Хэптэ бэйэтэ Хогвартс курдук этэ. Ону ити Гоша мин бэһис класска киирэрбэр Гоша 11 класс этэ. Ити Макаров Валентин диэн били режиссер барбыт да биллэр. Мин саамай сахалыы сөбүлүүр кинилэрбин холбура кини режиссердаабыт. Ол ол иһин арада классиктар этэ. Ол иһин былаана били бэҕэттэн улахан оҕолору көрөҕүн. Оскуоланы кытта улахан оҕолор просто боги айдалыбытта. Вот биһиэхэ дьиҥнээх айдал барыта вот. Ол иһин былаана били оҕордаххыттан неги көрө үөрэнэн хаалаҕын, онно була оту били үөрэнэн хаалаҕын буола. Ону маны тардыһарын есть к чему стремиться курдук. Ол оннук дьоммун холборо мин били улаатан да бараммын иһин биир Гоша Васильев дьиэтэ айдалым буллаа диэн. Ол иһин интервью обязательно дьиэтэ кыттаатах тэпсэн олорон кастиэхтаахпын диэн ханаабытым. Ол иһин буллаана оны олус тарым хаана кассиэр иннинэ ровно хайаабытым. Эл кэнсиэр интервью устан хаалаан бараммын Гошаҕа хоруйа дьүтүм. Ирекка. Ону уол буллаҕына пока кэпсиирим суох диэбитэ. Дьэ, буох сиим хаһан эрбидибитэ кэлэ диэн. Онтон булаана аны кэнсиэр умнуллубаттар буоптаах Маша кэнсиэр оҥоробут диэн буолла. Аны Машаҕа эттим, короче, мин уолтан интервью ылыахпын наада диэн. Аха сөп хорошо диэн буолла. Онтон аны буллаана ол бириэмэҕэ биир атын интервьюер эмиэ олох урукку чугас табаарым киниэхэ таххар. Аны олох сөбүлэҥин сөбүлэһин сөбүлэҥин ылар. Аха. Аны мин булааны оннук үһү диэн иһиттим. Уонна була Гоша бээтэр хоруйан булаа дии. Мин эйиэхэ урут кытта былыр кытта хоруйабын, умайабын, гуманитарный школабын, так что миэхэ биэрэҕин диэн. Аха. Онон диэбитим, онтон хайаабытаттан не диэбитим, ото бээтэ быһаарыны ылыммыт дьэ хайдар ылыммыта буолуо, не знаю дьэ. Но ыарахатник, короче, быдьаһан туран кэлбитэ. Хайдаҕар дии саныыбын оттон. Ата нарат диэр быдьаһар буолуо оттон. Анараа төһөбүлэҥ биэрэн аһаа ото миэ кэлбитэ дьэ хайдах гына ото кэлэн миэ кэлбэтэҕин сыыһа олох өйдөһүөхтаатым ой диэн курдук Аны хата миэ кэлбитэ кэлбитэ ону били наһаа долгутуулаах били этэ олох просто долгуйбутум тоҕо дьэргин табу да темалаахпыт деген ол иһин аны били хайдах гынаммын ана баара ону байбын хомотуом аны сыыһа ыйытыам хайыам диэн наһаа долгуйбутум. Уонна кэпсэтиибит инчүбэ өр баай аспыт аны камерабыт буоллаҕына итиир итиргиир эби итийэр арахсар дьэ угар харгар кириэсэххин арахсан хаалар диэбит. Онтон эмиэ кэсэ онтон эмиэ хаҥаттан ол темпа ритмҥын ыларгар хаҥаттан разгоняйся гыныаххын наада. Онтон эмиэ хаҥам дьолу бу гэнэ кэллэҕинэ стоп камера тиийдэ диэн буолар. Аны хадары Дугошаҕа наһаа долгуйбутум. Онтон харбытыгар эмиэ арай ютубпут эмиэ туора киллэрбэт таһаарбат туорняҕайдан буппуччу короче Ыарахан хаҕастык куч бат ыарахан баатык ааспыта Ой наһаа долгутуулаах им баайда А так оттон саамай олох муҥутур баҕаһынаам кимис тохмаарым дир булаха э бэт бит кимис тохмаарым диye ким кимис тохмаарым Людмила Валерьевна Николаевна Стохмаров тоҕор атта хаддара билбэтим тардар тардар курдук хаймэ мэ хаҥалас моя тас оскуолатын бүтэрбитэ. Дьиҥинэн булан хас биирдии ыалдьыттарбар через одно рукопожатие олох чугастык киирэбин. Баралар кимиэхэ баар киирэрим. Бу кимиэхэ Людмила Валерьевна мен дьонордоохпун. Ону атаакалаабытым ыраатта, конечно, но это пока не время быһылаах. Олен булан муҥур баҕаһынаа диэн ол хаһан эмэ кэлиэн диэн эрэнэбит. Быйыл устарым буолуо дьаһанын тоҕоро. Ата билбэтим быйыл харбахтыбын ээ. Быйыл буотаҕа буолуо дьаһаным. Тоҕоро быйыл буотах. Икки сылнаан, биир сылнаан. Ээ, дьэ. Аха. Туох өттүгэр киирэх маарбытым һэ. Бу хим бир харах далыгар хажаан булаайы YouTube инен хим бир эн үлэҕин дьоннор сыаналыыллар, көрөллөр, истэллэр диэбит курдук аны хейтердер диэн баар булуохтарын сөп. Һэ? Аны бу хейтердер диэн эйиэхэ бааллар дуо, ону баар булуохтарына эн кинилэргэ хайдах сыһыаннаһаҕыный? Хейтердер, хейтердер уопсайынан успех кэллэҕинэ баар буоллар дии саныыбын. Миэхэ уллаҕына оннук үлүгэр олох просто олох наһаа ыгыччы хейтердер суохтар. Тоҕо диэн хейтердери кытары аны хейтердерин хаамы главнай тохтар фанаттар. Хаамы кинилэр просмотр оҥороллор, хаамы кинилэр пересыл оҥороллор, саамай эһиэхэ элбэх комментарий кинилэр хааллараллар. Ол эйигин үөхпүт комментарийыттан эйигин сөбүлүүр уон подписчигин көрөн, уон көрөөччүн ааҕааччын переживайдыан сөп, эмиэ эмоция ыҥырар. Ол кэнник миэхэ эрэ кэпсиэн сөп, эмиэ эмоция ыҥырар, оннук же элбэх просмотр аҕалыан сөп. Хейтердар. Хейтердар бааллара дьиҥинэн туһалаах. Оннук киһини подстегивайдыыр им баһылаах. Но миэхэ каника түтүү түтүү сөп. Миэхэ оннук хейтердар хуохтар. Чэ плане баар чэ бу эмиэ эми сарай диэн курдук баар буолуо. Ол эми сарай диэн ол былыргаттан Инстаграм хуоҕуттан баар тема. Хатта ол мин ити теманан не задень диэн курдук. А так хейтердер була дьэ бу когда туохха баар буолбуттара дии биһи Богданныын били уоллаах кыс буолан били Инстаграмҥа дьэ активно транслируйдуур этибит ону. Не было просто романтика века диэн курдук. Туйгын ол онно ол кэмҥэ үөҕүллэрбин. Чэ бу типа вплоть до того, что кэргэнин кыылын диэн ылла. Э, кыыл Эйигин да. Кэргэнин кыыл дииллэр. Богдан били туох бытта бааһынайдаах курдук. Ол иһин хада кини били омук тиһанаабыттар быһыла кимдээх эрэ диэн калата урааххай булла диэн. Оно кини инникин үөҕэллэр. Чэ ол про лишний вес диэн этэ да барбаккын ну тугу хейтердыхтары хейтердилар. Даже вплоть до того, что типа бу дьоннор прикрытиелар диэн баар да өссө. Типа мин ол лесбиянкабын Богдан голубой диэбиккэ биһи бэйэ-бэйэбитин прикрывайдаан. Аа, даже оннук дьэ. Оны бу оҕолорбутун просто мээнэ төрөөтүбүт инньэ курдук. Плюс придача акция диэ курдук. Атын оннук да оннук да буолбута оннук кэмнэргэ ырааттар. Билигин түтү туоҕа билигин төһөнөн элбэх холбура билигин холбура наһаа элбэхти били Богданы көрдөрбөппүн. Оҕолорбун эмиэ наһаа элбэхти көрдөрбөппүн. Каждый день буотаҕыт. Харыстыгын. Та харыстаан наһаатын онтон эмиэ хайаабаппын гынан баран төһө элбэхтик ити порцияны биэрэҕин, көрдөрөҕүн, оччонон ити темаҕа эн допускайдыыгын, чтобы эйигин ити тема кэсэллэрин курдук диэн. Ону били холбура билигин дьоннор таһаараллар бити били. Дьэ уолларын любовь морковь буолма кэпсээн-кэпсээн бараннар эмискэчи уоллара сүтэн хаалар онтон. Уолун ханна барда, уолун ханна тоҕо араҕастыгыт аннан аннан. Конечно, отчет көрдүлэр. Көрөөччүлэр буллаа дии. Көрөөччүлэрин иһин бир көрдүлэр. Ол иһин иһин бир хаһан баҕар бile хайбылаатаххына аргыстаххына туора буоллаҕына иһин биир объяснение обязательно надо диэхинэ если бile холбура публичный киһи буоллаххына диэн Оннук ба. Но ол иһин обязательно ол чааһата баар. Отон оччоно хейтердерге эн олох чэпчэкитик сыһынаҕын. Хейтерге олох чэпчэкитик сыһынаҕын аха. Ол дьоллоох эрэ буолун үөҕүн Өссө үөҕүн диэкут. Онтон били уна главное били туоххута эппиэттэһи оххун наада. Туохха. Туохха тэй. Бile холбура доска позора инди таһааран. Просто они инни кыландар наоборот эйтэ внимание ылаларылар үөҕэллэр буллар. Онтон внимание ылбатлар да да бу киһи наатта оҕоччо дальше кимиэрэ баран үөҕүм. Ол киһи баран инстаграмҥа сториска таһара таһара кэпсиир буоллаҕына. Энергия Энергия нэһиме эмоция хамсыыр диye курдук. Ол иһин оннуку наада. Ааҕа тону маны хоруйаллар көрөппүттэ. Ото Хотторбоппун даҕаны. Холор били бир дьону кытта үлэлииргэр элбэх баай киһи элбэҕэ баҕарар, тугу эрэ гыныхтарын баҕараллар. Гынан баран бile дьон саҥарыа диэн онтон тутуллан хаалар дьоннор элбэх баай бааллар эбит. Мин ону гыныахпын баҕарабын, гынан баран туох эрэ диэхтэрэ индия курдук. Аймахтара, дьонноро эбэтэр блог даже видео сторис да оҕолорго сорох дьоҥҥо ыарахан баҕайы эбит. Ол оннук диэн өйдөөбүтүм. Аны бу кыдьык хейтердар өттүлэрэ эмиэ таарыйан көрөөрү гыммытым эн хайдах сыһыаннаһаҕыный диэн ол өттүтүөрсэ. Билим булаана аныгыскы вопрос туох туһунан ыйытыахпын баарбытым, оҕолорго киириэхпин баарбытым сөп. Бу икки оҕолооххун, уол уолаттар, диэн бу иитии чааһыгар. Биһи холобур көрөөччүлэрбитигэр эмиэ элбэх оҕолоох да дьоннор бааллара буолуо, оҕолонуохтарын да баҕарар дьоннор бааллара буолуо. Бу иитии чааһыгар эн холобур тугу туһанаҕын, хайдах островой баайы ийэ буолаҕын дуу, эбэтэр наоборот көҥүл биэрэҕин дуу, тэннээх курдук кэпсэтэҕин дуу, эбэтэр хайдах иитии чааһа? Иитии чааһыгар, иитии чааһыгар били оҕолорбун төлүүрбэр наар ийэм баарда. Бастакы уолбун устудьуоннуу дьон төрөөбүтүм. Ол алтыс курска бу экзаменнарын быстара төрөөбүтүм диэбит курдук. Ол иһин бастакы уолбун маамам көрбүтэ, иккис да уолбун эмиэ кини көрбүтэ, потому что эмиэ били олорон иһэммин үлэбэр таххыбытым диэбитим дии. Ол иһин булан наар били аҕыс ыйдарыгар, чэ, аха, кыра уолбун эмиэ, улахан уолбун эмиэ алта ыйыгар үлэлии таххыбытым, ол кыра уолбар аҕыс ыйыгар үлэлии таххыбытым. Ол иһин булан наар ийэм наар көмөлөһөөччү көмө быһыытынан баар этэ. Уна наар били өр хас эмэ сылы сыллаан олорботоҕум биир оҕо диэбит курдук. Ол иһин буолан аһамынык өрбүн өр туохха баран хаалбатаҕым. Аа материнствоҕа диэбит курдук. Осон ника били киһи хайаан хаалар эбит ээ. Били суураллан хаалар эбиккин биир образка киирэн бараҥҥын. Биир ролгар киирэн баран. Холобура ийэ обраһыгар киирэн баран. Или өтөр үлэҕэ холобура трудоголиктар диэбит курдук үлэни олорор дьонно үлэ быһар суураллан хаалаллар да. Ханнык эрэ оруолларын сөпкө оҥорор буоллахтарына, ол үлэлэриттэн били туох ылар бу энергия ылар буоллахтарына, ол эгэ баран хаалан тардыһан хааллахха, атын оруолларын бары хаалан хаалаллар. Ол онтон ол иһин дьоннор трудоголик буолаллар дии саныыбын. Или эбэтэр ол ийэ обраһыгар, ийэ хайысхатыгар били комфортнай зона комфорта киирэн маннык оҕоон бэрийэ-бэрийэ олороҕун булаада. Онтон булаана холобура бээҕин били хас эмэ хайысханан хас эмэ оруолгун бартын тутуоххун баҕарар буллахха иһин биэр били зона комфортун тахыахха наада буолбу оҕобун оҕобун иитэбин көрөбүн булаата но маннык мин эмиэ бэйэм баарбын диэн Эн Рая да быһыытынан, кэргэн да быһыытынан, ийэ да быһыытынан, үлэн да өттүтүгэр да, кыдьык, холор блогер да өттүтүнэн, ютубер да өттүтүнэн хаста орол булаа дии. Хаста орол олоро. Онтойгун биле совмещайдыргар барыта биле бэҕэр дисциплина курдукта. Наһаа дисциплиналаахпын иһэн аалпы холбор кэргэним дисциплинированна хэптэ. Хаскар утуйар, хаскар турар диэн курдук. Онтон ол бэйэм мин оннук буолбатахпын гынан бара били туохпун ороллорбун ырыта хатыым, үллэрэ хатыым. Мантыгайбар доҕор да холбор табаарыстарбар да эмиэ внимание уурукпун наада бу. Оннук по. Көстө били көстөн хайаан диэн. Ол онно хайырга эмиэ бириэмэҕин аттарыаххын наада диэн уопсайынан. Тутуоххун кэмҥэ. Ону наар биир кимҥэ били ыйы ыйдаан ханы халакаан оҕону көрөн олордоххуна too much. Конечно. До свидания буолаҕын. Вообще олох төбө көтөр, точно төбө көтөр. Ол иһин киһи бэйэтэ дьарыктаах буолуохтаах. Обязательно. Эбит. Эбит. Били холбура мин дьарыкпын тохтотор иин кэмнэрбэр киһи били дууһан өлөр дутугун эрэ өлөн киирэн барар. Ис искэ тугун эрэ хайаан бэйэн бэйэм Дьоло хоох курдук Хадыр аха мини шаригын дучиш буолаалар короче. Онтон били барытынан олорор буоллахына шаригын чүйдүк нотута хиччир Онтон наха көтөн баран халыккын кимэр тардыан наада ол шарикка диэбит. Билимлээдир киһи эмиэ наада. Миэхэ эмиэ инник биир кэм баар тэһэ мынык оруолларбын хоруйбутум. Ону билиэн ханнык оруолум ытыы дьарыйдын. Холобур, биир оруолум булаанар путешествуйдуурун атын дойдуну көрөрүн, үөрэтэрин сөбүлүүр. Ону ол онтукайбын онтукайбар манык порция биэрбэтэхпинэ онтукайым булааны ытыыр. Баҕарар, короче. Онтон бу дьон өттүтүөр, дьиэм өттүтүөр диэн эмиэ инник үллэрэбин. Она кыдьык Ото мен холбора ини эн холбора социальный ситимнэргэр көрдөрөҕүн дии холбора эбээҕин да кытта ийэҕин да убайгын кытта бииргэ төрөөбүттэргин кытта доҕотторгун кэргэ это оҕоҥун кытта барыта порционно көрдөрөҕүн. Ата аны социальный ситимнэргэ ти сторис нөҥүө көрдөрөр эмиэ 100% эн олоҕун буолбатах. Оннук ба. Аҕыйах бырыһыана курдук буолар дии саныыбын. Һин биир көрдөрүөххүн баҕараргын көрдөрөҕүн дии саныыбын. Онно аһары көрдөрөр эмиэ үчүгэй оһох дии саныыбын. Тын аһары көрдөр аһары көрдөрүөххүн баҕарар көрдөрөҕүн ба? Ата көрдөрүөххүн баҕарар буоллахха көрдөрөҕүн һин биир бэйэҕиттэн Гынан баран тутулуктаах буо. гынан баран аһары көрдөрбүккэр потом хаҥарар буоллахтарына или туора ник прилетайдыыр буоллаҕына эн онтон хайыахтаах. Туох эн бэйэн ону допускайдаатын диэн дии саныыбын. Биһи улаана бу оҕолорбут иитиитин туттан атын темаҕа кэһаалыыһа. Ол ону төннүөххэ. Оҕо иитиитэ, оҕо иитиитэ. Ону отон блин наар ийэм көмөлөһөр ийэм буолан кырдьык төбөбүнэн айаннааппатахпын диэхпин наада һэ. Наар блин ону сөп сөп ийэм көмөлөһөр, бэйэм дьарыктаахпын, кэргэним эмиэ бэйэтэ дьарыктаах, бэйэм дьарыктаахпын ол иһин били ким да кимини улаханнык били манна кимиэхэ даҕаны маннык тимирэн хаалбат диэбит курдук. Бэйэ-бэйэҕин тардан таһаараҕын диэбит курдук. Ол иһин былаана қадыртын оҕо иитиитигэр ити хаами кыраха бириэмэтэ үксүн бэйэҕин кытта үлэлэһии дии саныыбын. Онтон уже били оҕон улаатан киирэн барарыгар оҕоҕун кытта бириэмэ атаарартын. Холобура, ол чэ олох наһаа үлүгэрдик олох били туох иһин буотах этим. Развивайка игры иһин буолбатах этэ. Киһи сиэринэн, орто сиэринэн оҕолорбун оттон көмөлөөн бары ииппиппит, иитэ сылдьабыт диэн даҕаны. Мамам эмиэ көмөлөһөр. Гынан баран бу оҕолорбор бэйэм именно бэйэм буллаҕына туох буотахпын. Кунут буотахпын аха. Бирээнньикпин буолуо. Хайдар уолаттар диэн ол иһин мин ханаабар дьахтар өттүттэн кинилэргэ ыгым буолуохтаах диэн. Хымнаҕас буолуоххун наада диэн да? Диэн. Туора маннык мииттэн главное травманы албатыннар диэн да. Чтобы потом били улаатан баран ана психологы түөртэлэр баттарын курдук. Арай хымнаҕаспын короче. Ону илин уолу кытта эр киһи маннык били понятие өттүн өй-санаа хайдах эр киһи буолуохтааҕын иһин эр киһи үлэлиэхтээх диэммин бохолбура кэнники кэннэргэ оҕобут оҕолорбут уже көстөр буолбуттарын кэннэ аҕаларын маннык оонньоон кэпсэтэн бириэмэ атааран бииргэ баанньыктанан бу уол иититэ буола турар дии саныыбын. А так бэйэм өттүттэн мин баҕа санааларын толорон бииргэ бириэмэ проводить гынан аһардаһатыбын таптаан үөрэн-көтөн диэбиккит. А так наһаа ол били из кожи вон лези гына иһин олох развивайка эм буолбатахпын. Я же мать буолбатахпын. Наһаа тревожка эм буолбатахпын. Ата механавар кыдьык оҕо иитиитигэр особенно уол өттүтүгэр да толору ыалга улааппыт онно холобур хоҕотох ийэлээх уолаттар атын атын буолаллар дии. Аха. Онно холобур хоҕотох ийэҕэ кини икки оруолу оонньуон наада буолар буоллаҕа дии. Холобур хоҕотох ийэ иитэр буоллаҕына. Оһох ону дьэ билбэтим эдэ икки оруолу хайдах буолар. Ата иһин биир ким эрэ мөҕөн наада буолар. Оһо иһин биир инньэ ким эрэ атын киһи баар буолуон наада дии саныыбын. Ото ким да хоох Бэйэтин аҕата дуу, или эбэтэр хаҥа аҕа дуу, или эбэтэр дядя дуу, эһээ дуу. Ким эрэ ник тренер дуу ити аҕа өттүттэн аҕа өттүттэн туора ити бу эр киһи аҕа буолбатах эр киһи өттүн оруолун көрдөрөр. Онтон холобур ийэ өттүтэ ити күдьүкэн эппитин курдук хымнаҕас уонна таптал диэн буолар буллаҕа дии. Кинилэр биир онтон сиэттэрэн инникитигэр талалар булаа дии бээлэригэр. Эн курдугу иһин биир примерно талалалар ол диэн. Хайдаҕа бит олортон Хим биир оннук баар диэн дииллэр дииллэр но. Көр Рая эн булаҕына наар олоҕун тухары иһин биир дьону кытта үлэлэһэҕин булаа дии. Дьону кытта үлэлэһэргэр элбэх энергия наада дии. Холобур эн ол стендаптыы да тураргар сыалай сыананы тутан туруоххун наада була энергиятын, вниманиетын да. Эбэтэр подкаст ыытаргар дьону кытта үлэлэһэҕин. Ону бу бэйэн туруккун кытта эн туох үлэтин оҥороонуй? Да, ити турук диэн тематыгар дьэ урут токуйдаабат этим. Просто студенты дьамы страшно түүн 2 чааска кэлэммин урок ааҕартым. Тасар теккала сарыа сааҕабын, уонна 3 час утуйан бараммын дальше үөрэнэ барар этим. Аны иник иник аны туохха олох просто бульдозерист курдук олорор тракторист курдук просто оннук темпаҕа Онтон кэнники буллаҕына билигин хадда эрэ иһин биэс саас ылар диэбиккэ ылла хадда эрэ энергия бүтэр эбит. Ол кыҥа энергия күүһүнэн ол просто били организммын отказтыырын да билбэккэҕин олороҕун. Билигин булаана организм да баар, энергия да бүтэр бартын хадда эрэ уже били чувствуйдугун, бартын билэҕин, ол иһин аттарынарга үөрэниэххэ наада эбит дии саныыбын. Эдэр энергия ол иһин этэллэр диэн. Ону билигин өссө бу 30 сааспын, 31-бэр олоробун. Быйыл 30 сааска туолуом диэн. Онно була 30 сааска киһи саамай буккуллар кэмэ кэлэр эбит. Санаатым кыдьыкты арут инниктэргэ игин инник возрастной туохтарга аахайбат этим. Онтон билигин бу 30 саастаах кыдьык баар эбит санаатым. Буккуллуу баҕатын просто дьэ Хадьыбатах экстрасенсветтарбар сырыттым, психологтарбар да сырыттым, трансформационный оонньуулары барытын оонньоотум диэбит. Медитация эрэстэликпин эбит кичиктаҕа короче. Аха, ол ону баты хадьаһын дьаммар иһин иһин бэйэм оннун булан эрэм дии санаатым. Хайдах эрэһэп. Онно хайырга киһи били бэйэтэ маннык минусовое состояние дииллэр бытта. Барарга киһи бэйэҕин хайдах гынан таһаараргын энергиян туох биэрэрин уонна туох ыларын маннык хайыаххын Аха. Холобур, эн бу минусовой состояниеҕа сылдьаҥҥын тугу эрэ гыннахпына мин түргэнник манна тахыахпын сөп диэн билэр инструменнардааххын оччоҕуна. Аха. Ото холобур үлэстиэххин сөп дуу туох инструменнарынан туһанаҕыный? Холобура, сынньаныахха наада. Холобура, били үлэлиир кэммэр били холобура подкастка интервью ыллым да, онтон дьэ просто энергиям барыта бүтэр. Просто улахан. Ол иһин былаана ол кэнниттэн доҕотторбун кытта көрсөбүн. Дьэ. Маннык маннык буолла, оннук буолла дьэ дьэ санаа үллэстистэ, татаам татаам кинилэр да олохторо уларыйалара аһаллар. Мин уонча күн били туохха хартахпына туохпар хартахпына диэбит курдук. Оннук табаарыстаргын кытта көрсөҕүн, дьиэ кэргэҥҥин кытта ханна эрэ сылдьыаххын сөп, ханна эрэ күлэдии бараргын былаанныаххын сөп, тугунан эрэ массажка да сылдьыаххын сөп, иинэҕэ сылдьыаххын сөп, или бэтэххэ хас эмэ хонугу быһа дьиэҕэр атаххын эрэ тэбэн баран сытыаххын сөп, дьиэ уһуйумуоххун сөп, муоста уһуйумуоххун сөп диэбит курдук. Онно били наар мотивация баар буолуохтаах. Ханна эрэ туох эрэ били туох эрэ кэнниттэн тугу эрэ ылабын, туох эрэ кэнниттэн туохха эрэ тиийэбин диэн курдук. Материальный сыаллар диэн таҕын да эбэтэр Материальный это наһаа материальный то били холобура ханна эрэ путешествие барабын, ол бириэмэҕэ тугу эрэ атлаһыахпын сөп, оннук маннык инньэ краткосрочный тохтор турар. Бэҕэр бэлэхтэри холобур маны иһитистэхпитинэ маны гыныахпыт диэн. Бу интервьюну ыллахпына хаччаланан бараммын тугу эрэ ылабын диэн курдук. Наһаа үчүгэй. Только так интервьюлар эҥин хаддар долох главное видео муттун эрэ диэн да понятие наһатар биле. Элбэх киһи көрдүн, элбэх киһиэхэ туһалаах буоллун инде хана киирэр баҕаһынаттан. Онно жаамла. Оны просто бириэмэҕин дала. Че билин таарам да билин таарбаппат. Дьэ сахла таар. Ата холоор бэйэн сыһаларгар эбэтэр видеон ыппатаҕына, үлэн били түмүгэ баҕарбытын курдук буолбатаҕына, бэҕэр хайдах сыһанаҕын? Да, аны туох диэн бар да. Миэнэ видеом барта тар диэн понятие бар эбит. Бэйэн итэҕэйэҕин онука? Бэйэн итэҕэйэбин аһаа, бэйэм итэҕэйэбин онтон уна бу видеом олох ыппата диэн стресстаабаппын. Аха. Сөпкө гынабын уонна бу бириэмэтэ таһаарабын уонна барыта видеом үчүгүйдүк көрөр да дьон сөбүлүүрүн сөбүлүүр ыалдьыттарын, кэтэспит ыалдьыттарын ыҥыра ыҥырабын диэммин бile онтон хайаабаппын. Онтон вот туохтан переживать диэммитэ. Холобура миэхэ хаччы төлөөн кэлэр ким да кэтэспэтэх киһитэ диэбит кэллэ. Ол киһи кэллэҕинэ просмотр таххыбата, онно дьэ пара хомойуом этэ. Онтон бу мин бу явно бу видеом ыытар диэммин билэбин бу холобураттан. Да бу ыалдьытым хайыыр тут миэнэ наар оннук түтүү сити мин туохпун диһаным да лаки yorulбун диһаныбын ол иһин булаана удача баар диһаныбын оттон если оттон бу олоҕу сөпкө олорор буоллаххына туох даҕаны чиэһинэй чиэрбэ буоллаххына туох даҕаны атыны куһаҕаны күрдьэҕэ куһаҕаны оҥорбот буоллаххына иһин биир туора үчүгэй кэлэр ол иһин оннор эниэхэ куһаҕаны оҥордох конечно туора хаһан испэтишка туох кэлэрин кэтэһэ дьаҕан буоллаҕа дии Онто үчүгдүк по совести олорор буоллаххына барыта үчүгэй. Түтүү-үтүү. Хэп. Онтон Рая холобур бу үлэн чааһынан да тугу инникитигэр былаанныгыный? Өссө туох проекттарын оҥоруоххун бааргын? Көрөөччүлэр өссө тугу кэтэһэллэр эйииттэн? Так, билин булаан дьэ бу ревизор арасын дьэ от души уллубут. Ынырык Байбовев аҕа серия таҕыста. Онтон булааны билин икки сезонбутун мос видеолар кытта кэстэһдьабыт. Билим хадыр билим мос видеоҕа наһаа зона комфорта киирэн хаалдым. Это мечта видеокреатора диэбит курдук кэһэдьабын. Биле олен чөбатык аны билим булаан баҕа санаам туолан эрэр дии саныыбын. Тас дойду бараары дьабыт. О тас дойдубутун там биле сыымайдаан симета оҥорор кэм буола турар. Онутун бу видео тахыбытын кэннэ били барарбыт буола. Ол кэмҥэ барыахпыт дии саныыбын оттон. Отон өссө даҕаны оттон атын проектар таххаллара главное били видео видео контент таххар площадкалара арыллан үчүгэйдик үлэлиэхтэрин наада. Видео контент таһаарарга үчүгэй буолуо этэ. Ну дьоҕус буолуо туох диэн баар комфортный буолуо этэ. Дьон көрөрүгэр дии. А так то эрдэттэн били бу проекторы кассирым эмиэ сөбүлээбэппин. Тоҕо дэргин холобура Инстаграмҥа туора туһунан чэ витаминнэр тустарынан кэпсээн диэн бараммын хас эмэ сылга өтүөхпүн сөп. Ол иһин били обещайтырбын иһин сөбүлээбэппин. Та иһин би туора таһаарабыт по иһин би туора таһаарабыт. Син би ханнар туора лазейка иһин мунна хах-мах барда бар булу иһин бир иһин бир баҕа бар була баҕабытын отун хаддар гынан оттон санатардан туһаран иһин би таһаарабыт. Главное көрөөччүлэр көрүөхтэрин наада. Главное көрөөччүлэргин тэһири буолуон наада. Туһалаах буолуон наада. Бүттэ. Хэп. Бу биэрибитер буолаана биһиэхэ туох традиция диэби курдук бар. Хэп. Биһи көрөөччүлэрбитигэр буолаана ыалдьыттарбыт бэлэхтээх кэлэллэр диэн буолбута. Онно Раяҕа туора бэлэхтэ толкуйдаар диэбиппэр туох бэлэҕэ буолар? Хас күннэн тахарый? Туох түмүгэ да. Бу виен түмүгэ хаан тахарый? То 5 күннэн диэхпин Э, вие тахарны 5 күннэн. Уже да. То хас да күн диэхпин Ээ, да. Бэйэм баһараппыла. Биир ыйын диэххин сөп. Чэ, биир ыйыха. Биир ый диэххэ да. Анаһа оннуллаалбат не. От ханата жихопла. Да ханата жаҕанда. Чэ билигин ханнык балаҕан ээ онтон октябрь. Мин булаана туох диэн. Ол икки сезоммун уста барам. Ревизорар айабын. Онно буллаҕын уста баран бараммын Ол тас дойдуга. Аха. Дойдуларбын та пока конфиденциальный НДА диэн миэхэ. Олен хата кэсээбэппин аха. Ол дойдуга бардахпына кэһии аҕалабын. Ол көрөөччүгэр. Көрөөччүлэргэ Ол көрөөччүн тугун арый? Аха, условията олох судургу буолар. Бу холобур биэриини көрөн, аллараа отзыв суруйуоххутун наада буолар. Онно бу биһини сториска таһааран подкасты көрдүбүт диэн Раяны онно миигин отметкалыаххытын наада буолар. Просто Инстаграмҥа таһаараҕыт, подкасты көрдүбүт диэн онно. Туох иһин диэн YouTube знага иһин ох буолар. Просто биһиги отметкалыаххытын. Просто биһини отметкалыаххытын. Оны лишнее тугу да хоруйма. Личкаҕа хөрүйэр. Аха. Аан билиҥҥи үйэ оннук дьоммутун уган биэриэхпит. Аха. Просто репостугут. Просто репостугут онно биһини отметкалыгыт. Ага. Или репостам, репост обязательно репост, да? О, репост ботах по идее. Репост ботах по холбура видео олорор маннык еще баадык макбукка көрөллөр ду ханна ду көрө Телевизор, ага. Астаах иһиннээх харчык вайб эстетикин баадык ону таарыкка. Ага, оны биһини отметкалаан. Мм, хэп. Оннук оннук диэн конкурс буола, онно бүтүүтүгэр биир ыйынан Раяттан ким эрэ тас дойдуттан Это в октябре, в конце октября. В конце октября Раяттан тас дойдуттан бэлэх ылыаххытын сөп. Бу тугу көрөҥҥүт дии. Рая улаана көрөөччүлэргэ бэйэн көрөөччүлэргэр да иһин биир тугу этиэххин баҕараҕыный? Так, тугу этиэхпин баҕарабыный диэ. Баҕа санаа дуу, олохторугар, үлэлэргэр, дьиэлэригэр, кэргэннэригэр. Да, олоҕу олоҕу толору олоруохха наада дии саныыбын. Киһи сиэринэн, оннуттан баҕа санаа туоларыгар, сыал ситиһиллэригэр хамсаныылары оҥоруохха наада дии саныыбын. Онуттан били баттанан олорор буоллаххытына, онтон хайдах эрэ гынан күүскүтүнэн таххыаххытын наада дии саныыбын. Онтон бу олоҕу олох от души олорор буоллаххытына, көмө көрдүүр дьоҥҥо көмөлөһүөххэ наада дии саныыбын. Онуттан аттыгытыгар таптыыр киһигит эһигини таптыыр буоллаҕына, оннук же үчүгдүк эн-мин дэсиһэн үчүгэй олорор буоллаххытына, доруобуйаҕыт кытаанах буоллаҕына, ыалдьыбат буоллаххытына, оҕолоргут сүүрэ-көтө сылдьар, үөрэ-көтө сылдьар буоллахтарына, онтон атын туох даҕаны атыны баҕарбаппын. Уонна главное бэҕэ дьарыктаах буолун диэн аҕам. Сайда сылдьан да? Бэҕэ бэйэ дьарыга всему этот голова диэбит курдук. Лечение от всего. Ото мин Раяҕа эмиэ махтаныам этэ. Кэлэ сылдьыбыккар, онно бу инникитин үлэҕэр өссө элбэх ситиһиилэри, өссө элбэх үчүгэй ыалдьыттары, холобур үлэҕинэн эмиэ элбэх киһиэхэ биир влияйдыгын булаа дии. Бу подкастарын нөҥүө атын дьоннору көрөннөр, биир дьон атын толкуйдуура да уларыйан сөп булаа дии, хамсанара да уларыйан сөп дии саныыбын. Ол иһин эн үлэн дьоҥҥо туһалаах буоллун, хаҥас ыалдьыттар кэлэн истиннэр, проекторын ытан истиннэр, хамаандан кэҥээн истин. Уопсайынан Арианнаҕа бу биэригэр ыҥырбыккар улаханнык махтанабын. Онон бу иккиэн интервью дьоннортон дьоннортон кэпсэтии таһаарар дьон быһыытынан маннык билиҥҥи үйэ биһи кэм кэллэ дии саныыбын. Били хаама личный бренд таһаарар кэм кэллэ. Ол иһин биһиги биһиэхэ кэлэн дьон кэпсэтиэн наада дии саныыбын. Ону чоҕуна били сөптөөхтүк личный брендарын таһаараллар дии саныыбын. Ол иһин биһиги иккиэн сөптөөх дьыаланан дьарыктана сылдьабыт дии саныыбын. Гынан баран площадкаларбыт арыый комфортнай буолаллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Дьону күһүрдэр үлэ дии саныыбын. Дьону күһүрдэҕин онтон били холобура хас биирдии интервьюну уосан уон интервью устубуккуттан уона обязательно бартан көрүөхтээххин обязательно эйиэхэ бартын сөбүлүөхтээххин диэн буолбатах. Онтон хас эрэ биир имки киһитин да сөбүлүөххүн сөп диэн курдук. Ол иһин булааны били олох хайа эрэ видео мытта биир да хайа эрэ видео мыппата гин диэн олох анаа түһэрбэккин. Биир да тыһыынча просмотр баар буолун ханнара уонта тыһыынча просмотр баар буолун. Хин биир ол уон тыһыынчаттан 100 киһи сөбүлүө, онтон биир тыһыынчаттан уон киһи ол видеоны сөбүлээннэр, хардыылары оҥороннор бары туоратын хайысхаланан урбаанньыт да буолуохтарын сөп, бэйэлэрин хайысхалары ситиһилээх дьон буолуохтарын сөп. Ол иһин былаан инньэ эмиэ били просмотр ахсаанынан уонна былааны подписчик ахсаанынан туох уопсайынан били степень влияния этого не зависит. Ол иһин былаана эйиэхэ бу сөптөөх дьарыгынаан бэйэҥ от души сөбүлээн туран астынар дьарыккар сылдьар буоллаххына этэҕэрдэлиибин. Онон өссө даҕаны бу биһиги дьыалаларбыт, подкастарбыт барыта сайда турдуннар. Өссө да элбэх көрөөччүлээх буолуохха уонна өссө даҕаны элбэх интэриэһинэй ыччаттардаах буолуохха. Махтал. Эйиэхэ Рая. Эйиэхэ эмиэ махтал. Онна аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.